Mae Powys yn sir ffantastig am lawer o resymau, ond un o'r resymau ydy'r ffaith bod gennych gymaint o bobl yma sydd yn gwirfoddoli. Dros 60,000 o oedolion sydd yn gwasanaethu ac yn cefnogi eu cyddynion neu cymunedau mewn llawer o ffyrdd. A beth ni'n trio gwneud yma yn Pafo ydy ymhyfrydu yn hynny ac i ddathlu hynny trwy ein gwobrau blynyddol, gwobrau gwirfoddolwyr y flwyddyn yma ym Powys. Beth ni am i chi wneud ydy enwebu y bobl yn eich cymunedau, enwebu yr arwyr sydd mor bwysig i chi yn eich cymuned chi. Dim llawer o amser sydd ar ôl i enwebu dros wythnos, dyddiad Cau ydy y cyntaf o Chwefror. Felly, ewch ati os gwelwch yn dda ac enwebwch eich arwyr lleol chi.